les hostiques ou le rossignol. À Monsieur Auguste le Prévost. Ses mains sur ses figures, une jeune épousée, un jour, dans ses malots, pleurait à sa croisée. Las, mon cher Wesley, las, ils l'ont mis à mort. Adieu, joie. Et ses pleurs amers coulaient plus fort, car elle avait jadis connu les douces larmes et les nuits de bonheur avant ce jour d'alarme. Dites, ma jeune épouse, au milieu de la nuit, pourquoi donc vous levez si souvent et sans bruit? Quand je dors près de vous, mon épouse nouvelle, pourquoi me laisser seule? Sire, répondit-elle, c'est qu'à l'heure où la lune illumine les eaux, j'aime voir sur la mer passer les grands vaisseaux. Non, ce n'est pas pour voir la mer et les étoiles, ni sur les grands dos passer les grandes voiles. Ça, madame, parlez sans l'heure à votre époux. Au milieu de la nuit, pourquoi vous levez-vous? Quand mon petit enfant dans sa couche repose, j'aime voir ses yeux clos et sa bouchette rose. Non, ce n'est pas pour voir le sommeil d'un enfant que, pieds nus, de mon lit vous sortez si souvent. Mon vieil et cher époux, grâce pour votre dame, voici tout mon secret, pure caprice de femme. La nuit, un rossignol chante en notre jardin. Dès que la mer s'endort, lui s'éveille soudain. Sur le rosier en fleurs, jusqu'à l'aurore, il chante. Et si douce est sa voix, si claire, si touchante. La jeune dame ainsi parlait au vieux seigneur, qui murmurait, songeant à venger son honneur. Mensonge ou vérité, vertueuse ou parjure, demain le rossignol sera pris, je le jure. Le jour venant à luire, il dit au jardinier, mon ami, pour un jour laisse là ton métier. Un souci me travaille, à peine je sommeille, qu'un maudit rossignol dans le clos me réveille. Dresse donc tes gluaux, d'engin couvre le sol. Je te baille un son d'or si j'ai le rossignol. L'oiseleur fit trop bien son métier, et le traître prit un chanteur nocturne et l'offrit à son maître. Et quand le vieux seigneur tint le pauvre captif, il rit d'un méchant rire et, serrant le chétif, brusquement l'étouffa, puis, d'une main jalouse, l'ayant jeté saignant au sein de son épouse. Tenez, dame, voici votre cher Wesley. Je l'ai pris, mort ou vif, n'est-ce pas qu'il vous plaît? Un jeune homme, apprenant bientôt cette aventure, disait, et de longs pleurs sillonnaient sa figure. Oh, combien la jeunesse a de sombres ennuis. Adieu, ma bien-aimée. Adieu, nos belles nuits. Mon regard n'ira plus, la nuit, chercher le vôtre. Adieu, nos doux baisers d'une fenêtre à l'autre. Mais le pauvre oiseau est mort par leur amitié. La dame et son fidèle en eurent grand pitié. En un gentil coffret, tout d'or fin et d'ivoire, le petit corps fut mis bien entouré de moire. Puis autour du coffret l'histoire en raconta, et l'amant sur son cœur jour et nuit le porta.